Bakit po? Tawag mo kasi. Ah, okay. Jam. Say jam. Anong jam? Da. Smile. Ayaw niya yung jam. Jam to na lang. Di pa yan nag-breakfast. Hindi ko na alam. Pampir mo lang tayo. Nakadalawa kaming ganun eh. Muna tayo yung pabayan. Ha? Pampir. Para kami nakatingin Pakainin natin si Jam doon. Turo-turo. Ano? Simbahan yun? May kainan naman doon. Ano naman lumata ka? Yes. Pikit ka nga, pikit. Pikit. Nag-brush on. Ano sobra? Sobra no? Hindi. Salamat. Another passenger. May pasalubong. Kuta! Ito daw ang kuta. Oh! Ay, ni aman di si Dada diri. Ayan si Dada. Hi, Da! Wala pa naka-play. Naka-play. Kuta.